A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux ndau waac zien zien nyei mbuo nyei a'nziaauc doic fai mbuo nyei zien pong-youv doic wuov nyungc wuov orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux deix ndau waac nzaaux nyaah nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo ih zanc mbuo corc se juangc jienv nyaah sortv nzaaux nyaah nyei fai? Jiex daaih wuov buatc camv dauh nyei orqc, ninh mbuo i hmuangv juangc diuh nyaah sortv nzaaux. Gengh zien nor, nyaah sortv ninh mv jaaix orqc, mbuo maaiz daaih yietc dauh yietc diuh. Liuz yietc diuh naaic mbuo longc duqv taux 3 hlaax nyieqc hnangv. Mbuo zuqc aengx tiuv siang, weic zuqc yietv longc lauh daaih ninh nzaaux mv nzengc. Liuz ninh aengx maaih ziex nyungc gaeng yiem jienv naaic, haih benx baengc nyei. Hnangv naaic nor mbuo jienv jienv orqc, yietc hnyangx mbuo maaih naaiv biei diuh. Se gorngv 3 hlaax nyieqc mbuo tiuv nzunc nor mbuo hnangv nor funx. Liuz mbuo jangx jienv hnangv norm hlaax mbuo jiez gorn longc. Yietv longc jiemc 3 hlaax wuov hlaax nor mbuo ziouc tiuv aqv, mbuo yienc siang nyei gauh yaauc. Liuz mbuo yaac mv dungx juangc jienv longc aqv. Weic zuqc mbuo nzaaux nyaah naaic, mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei nziaaux mv fih hnangv. Maaih deix mbuo nyaah mv henv, nyaah cuotv nziaamv, nyaah horngh omx, fai nyaah orv butv daaih mun haic. Mbuo nzaaux liuz ganh dauh aengx dorh mingh nzaaux, ninh haih zoux bun mbuo nyiex zuqc mienh nyei baengc orqc. Naaic mbuo tiuv jienv, mbuo maaiz yietc nzunc naaic mbuo maaiz ninh mbuo nyei ziangh daapc nyei wuov fai ninh mbuo nyei yietc taux naaic ninh mbuo maaih biei diuh fai buo diuh fai juqv diuh. Yiem mbuo ganh mangc aqv nor maah, mbuo nyei hmuangv doic maaih mbu'ziex laanh. Liuz aeqv, mbuo funx ziangx, mbuo oix longc yietc hnyangx nyei fai, fai longc nzoih daaih jiex hnoi buangv 3 hlaax nyieqc mbuo maanc aengx maaiz siang, yaac duqv nyei. Naaiv se yiem mbuo ganh mbienc. Hnangv naaic mbuo jienv jienv, mbuo zoux a'gux zoux maa wuov dauh, jienv jienv mangc mbuo nyei hmuangv doic orqc, haaix dauh nyei nyaah sortv hnangv haaix nor, corc nyaah nyei ga'naaiv wuov. Liuz aeqv, mbuo longc baac nyei ziangh hoc mbuo porqv dangh nqaux nqaux dangh bun wuom cuotv mingh, bun ninh nqaai deix liuz mbuo lorz dorngx cipv jienv, bun ninh nqaai longx mingh, weic ninh mv haih siou jienv waac gaeng lo haaix haih hoic mbuo orqc. Mbuo nzaaux nyaah manc-manc nzaaux, corc nongx nyei, corc gu'nyuoz nyaah ong, mbuo nyei gu'nyuoz maengx, ga'nyiec maengx, manc-manc manc-manc corc guinh jienv mingh gormx nzuih nzengc mingh liuz manc-manc horngv. Se gorngv mbuo yietv corc ziangx oix horngv wuov zanc, meih mbuo aengx corc dangh mbuo nyei mbietc. Yietv nzaaux liuz mbietc nor, mbuo nyei nzuih naaic mv zueiz, ninh mv maaih nziaaux. Weic zuqc mbuo nyanc ga'naaiv naaic mbuo nyei mbietc ninh haih guoqv jienv ziex nyungc nyei zoux bun mbuo nyei mbietc za'naaic siou jienv zueiz nyei wuov deix qiex. Hnangv naaic mbuo corc dangh ninh liuz mbuo ziouc horngv, horngv liuz aav dangh mbuo aengx corc diqv dien. Se gorngv mbuo mv gaengh horngv mbuo corc nor, mbuo haih butv jaa-ngaengc aqv, haih pa'nganx lov nyei hnangv naaic. Zuov aav lamh ziangx wuov mbuo corc dangh orqc. Hnangv naaic naaiv se mbuo gorngv taux nyei jauv. Mv baac jaa-ndaangc mbuo oix muangx taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Muangx longx oix zuqc za'gengh muangx longx, tin-guoqv za'gengh fatv aqv. muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo hnangv haaix nor hiuv gorngv haaix dauh zoux mbuo nyei zien zien nyei a'nziaauc doic. Mbuo mv zeiz muangx ninh gorngv nyei waac, mbuo zuqc mangc ninh zoux nyei sic. Zoux nyei sic mv baac oix zuqc mangc dongh waac mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc youh nzauh nyei ziangh hoc, buangh zuqc mienh, ziex nyungc mienh dongh waac haih daaih caux mbuo gorngv waac. Da'faanh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo nyei ziangh hoc, dongh naaiv norm ziangh hoc haaix dauh za'gengh benx mbuo nyei kuv a'nziaauc doic, ninh zungv biaux, ninh oix daaih tengx mbuo. Mbuo gorngv taux naaiv nor, mbuo maaih diqv dien gouv gorngv taux hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv haaix dauh benx zien a'nziaauc doic, se maaih buo diuh gouv nangv nyei. Dangh mbuo seix manc-manc muangx jienv mingh, hnamv jienv mingh, mangc gaax mbuo se dongh haaix dauh, haaix dauh benx zuqc mbuo orqc. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv maaih i dauh a'nziaauc doic nor, ninh mbuo zuoqc doic nyei. Maaih yietc dauh aeqv, zanc-zanc dorh jaux mingh bun wuov dauh nyanc. Ninh haaix zanc yaac dorh jaux mingh bun ninh nyei doic nyanc. Ziouc wuov fungx mi'aqv orqc. Liuz aeqv, dongh duqv jaux nyanc wuov dauh, ninh yaac haiz mv fiungc mi'aqv, weic zuqc wuov dauh zanc-zanc dorh jaux daaih bun ninh nyanc. Ninh daaih hnamv gorngv, naaiv jaux naaiv ninh daaih haaix zanc yaac bun yie nyanc nyei. Yie mv zuqc laengz zingh yaac duqv nyei, yaac mv jangx zuqc laengz zingh, yaac mv haih a'hneiv haic dongh ninh dorh jaux daaih. Ninh hnamv gorngv, naaiv ninh daaih oix zuqc hnoi-hnoi dorh daaih bun yie nyanc, haaix jangx benx ninh nyei gong. Zoux gau ziangh wuov guenx mi'aqv. Mbuo mienh aah, yie gorngv taux guenx nyei jauv, zoux bun mbuo ziangh naaic haaix jangx mbiex mi'aqv, mv fiungc aqv wuov nyungc wuov. Hnangv naaic, dorh jaux daaih bun wuov dauh nyanc nyei mienh yaac hnoi-hnoi dorh. Duqv jaux nyanc wuov dauh yaac hnoi-hnoi duqv jaux nyanc. Mv baac ninh zungv mv jangx taux gorngv, ov, naaiv nyei doic mv baac siev jienv dorh jaux daaih bun yie niaa, hnangv naaic yie oix zuqc laengz zingh ninh, naaiv mv baac benx nyungc en zingh nyei. Nzunc baav mbuo guenx daaih mbuo mv jangx taux orqc. Hnangv naaic nor, zoux gau maaih hnoi nor, dongh dorh jaux mingh bun ninh nyanc wuov dauh aengx dorh jaux mingh bun ganh dauh nyanc. Dongh waac duqv jaux nyanc ndaangc wuov dauh ninh ziouc mv a'hneiv, ninh yaac mv buangv hnyouv. Ninh qiex jiez, weic haaix diuc meih oix zuqc dorh jaux mingh bun wuov dauh? Mv baac gengh zien nor, mbuo hnamv longx orqc. Maaih jai jaux nyanc wuov dauh mienh naaic, ninh nyei jai ndaauv jaux daaih, ninh oix dorh jaux bun haaix dauh yaac duqv nyei. Naaiv se ninh maaih leiz bun nyei, mv dorngc haaix dauh. Weic zuqc jaux yaac ninh ganh nyei jaux, jai yaac ninh ganh nyei jai. Ninh hnoi-hnoi bun wuov dauh nyanc gau wuov dauh guenx mi'aqv, zungv hiuv duqv laengz zingh ninh. Yiem maaih hnoi mv duqv wuov dauh nyei jaux nyanc, wuov dauh aengx bun jaux ganh dauh, zoux bun zanc-zanc duqv jaux nyanc wuov dauh ziang naaic mv a'hneiv bun jaux wuov dauh mienh. Ninh mbuo ziouc nzaeng cuotv jaax daaih, liuz ziang naaic mv caux zoux doic. Yiem naaic daaih ninh mbuo ziang naaic mv benx a'nziaauc doic aqv. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Nzunc baav mbuo zoux guenx, beiv hnangv mbuo yiem biauv, mbuo nyei domh mienh zanc-zanc zouv lai-hnaangx, liemh mbuo nyei buonc zouv, mbuo donx-donx mv zuqc zouv mv baac mbuo duqv nyanc, mbuo guenx mingh. Se gorngv yiem maaih hnoi ninh mbuo mv zouv hnaangx bun mbuo nyanc ni, mbuo haiz ninh mbuo dorngc nyei fai? Mbuo haiz mv buangv hnyouv ninh mbuo maaih nyei fai? Fai maaih deix auv zanc-zanc tengx mbuo zoux naaiv zoux wuov, mbenc liuc leiz mbuo. Maaih hnoi ninh mv zoux, ninh mv longx fai ninh hnangv haaix nor mbuo mv hiuv, fai ninh mv duqv kungx, ninh mv yiem biauv, mbuo haiz hnangv haaix nor? Haaix jangx ninh mv a'hneiv meih, ninh mv liuc leiz meih, ninh mv fu-sux meih, mbuo ziouc haiz qiex jiez ninh, zungv haih ngopv ninh nyei. Fai aeqv, mbuo nyei gu'nguaaz hnoi-hnoi maaih mienh tengx mbuo hlorv, tengx mbuo hlorpv, tengx mbuo dorh. Yiem maaih hnoi ninh mv duqv kungx, ninh mv tengx mbuo dorh, mbuo hnamv daaih ninh dorngc nyei fai? Hnangv naaic mbuo i hmuangv yiem lauh mbuo yaac haih guenx. Mbuo buatc gorngv mienh hnangv naaic zoux bun mbuo naaic se benx mbu'ndongx nyei sic, benx faix-fiuv sic, mv zeiz domh sic, mv zeiz domh gong. Mv baac se gorngv yiem duqv hnoi ninh mv zoux bun meih, meih haiz hnangv haaix nor? Gengh zien mbuo mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, nyungc-nyungc dongh mbuo duqv daaih naaic benx yietc nyungc mienh nyei en-zingh, mv zeiz zungv baeqc baeqc duqv daaih. Mbuo duqv daaih mbuo yaac zuqc a'hneiv laengz zingh mienh. Se gorngv hnangv hnoi mienh mv zoux, mienh mv bun meih, fai dingh njiec dangx njiec, mbuo zungv haiz hnyouv mv benx yiem. Mbuo yaac haih jangx taux aqv. Hnangv jiex daaih mbuo yaac gorngv jiex nyei gorngv, mbuo nyei lungh ndiev mbuo hnoi-hnoi jiez sin daaih, aav dangh aanx deix mbuo buatc mba'hnoi cuotv, maaih nyutc nyei. Mv gunv meih a'hneiv mv a'hneiv, meih ngopv nqemh njuoqv, nqemh nyutc doqc, fai nqemh meih mv qiemx zuqc nyutc, meih yaac daaih duqv nyutc nyei. Liuz mbuo hnamv mangc gaax, Ziouv hnoi-hnoi ziepc zuoqv nyei bun mba'hnoi cuotv daaih ziux mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv mbuo laengz zingh jiex Ziouv nyei fai? Fai taux ziangh hoc lungh duih mbiungc, mv zuqc mbuo mingh koi, mv baac Ziouv ganh bun lungh yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih, bun mbiungc yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih. Liuz aeqv, bun mbuo yietc zungv lungh ndiev nyei mienh duqv mbiungc-suiv yungz mbuo nyei gaeng-zuangx, yungz mbuo nyei liangx-ndeic, yungz mbuo nyei biangh, mbuo nyei biouv, yaac zoux bun deic-bung laangh. Mbuo zanc-zanc duqv nyei ga'naaiv mbuo mv hiuv gorngv naaiv ninh jaaix, mv baac naaiv gengh zien ninh jaaix haic. Mbuo tauv nyei qiex, Ziouv bun mbuo daaih maaih qiex tauv. Mbuo hiuv duqv nyei fai gorngv naaiv Ziouv hnamv haic mbuo, Ziouv korv-lienh mbuo? Fai mbuo nyei biauv hnoi-hnoi maaih douz longc nyei, yiem douz daic mingh douz mv daaih, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mv maaih douz mbuo ndongc haaix ga'naanh. Mbuo yiem mungv nyei mienh mbuo yaac hiuv nyei. Se gorngv wuom daic mingh mv daaih nor, mbuo yaac za'gengh kouv haic. Mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, naaiv jiex daaih wuov, ninh mv daic naaic, mbuo za'gengh mbienc haic niaa. Mbuo weic naaiv deix jauv laengz zingh jiex mbuo nyei Ziouv nyei fai? Laengz zingh Ziouv weic mbuo maaih nyei mienh muoz-doic. Laengz zingh Ziouv mbuo maaih nyei hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv weic mbuo dauh ong, weic mbuo dauh gux. Mbuo laengz jiex Tin-Hungh nyei fai? Mbuo a'hneiv dongh maaih mienh caux mbuo yiem nyei fai? Mbuo oix zuqc hiuv duqv norm dorngx oc. Hnangv mbuo nyei buoz-ndoqv naaiv, biaa norm buoz-ndoqv, se gorngv yietc zungv zungv longx nyei, mbuo zoux gong naaic mbuo mv hiuv gorngv haaix norm zoux gauh camv gauh zoqc. Yietv nanv ga'naaiv daaih lomh nzoih nanv, haaix dauh camv deix zoqc deix, fai haaix dauh hniev deix mbuo zungv mv jangx. Mv baac yiem maaih norm buoz-ndoqv mun mingh nor nzunc aeqv, nanv gaanv yaac haiz mingh kuatv zuqc mun wuov norm. Mbuo zorqv ninh cuotv yaac mv benx zorqv, mv maaih ninh yaac mv benx nanv. Simv nqoi mbuo yaac nanv mv jienv aqv. Zoux haaix nyungc yaac haiz corc, zoux haaix nyungc yaac haiz kuatv zuqc mbuo mun nyei dorngx. Naaiv bun mbuo oix zuqc fiqv dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv, maaih nyei mienh. Mbuo mv dungx mangc piex, mv dungx zoux ziangx hnangv jangx mienh mv maaih haaix nyungc tengx duqv zuqc mbuo. Mv dungx zoux ziangx hnangv jangx naaiv daaih meih nyei gong, meih daaih oix zuqc zoux. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv yaac zuqc laengz zingh mbuo nyei mienh, dongh ninh mbuo maaih buonc yiem mbuo nyei maengc za'gengh camv haic. Se gorngv maaih dauh yienv yiem nor, mbuo za'gengh kouv nyei, gengh naanh haic nyei, gengh haiz mv maaih waac daaih gorngv aqv. Naaiv se mbuo gorngv taux dauh dauh dongh wuov duqv guenx mingh mv hiuv duqv en zingh. Da'nyeic diuh gouv ninh mbuo gorngv taux maaih guanh mienh nor se lomh nzoih benx a'nziaauc doic, ninh mbuo mingh nziaauc, oix mingh jiuv wuom lo haaix. Liuz aeqv, ziangh guanh nyei yiem wuov, zorqv zaux ziemx njiec wuom ga'ndiev mingh yiem wuov ndiqv wuom jiuv a'nziaauc. Mv baac nqa'haav maaih dauh nyei heh zuqc wuom torngx mingh, ninh mv maaih heh daapc. Ninh mbuo jiuv baac wuom liuz aeqv, ninh mbuo nzuonx biauv. Ndaamv-jauv za'gengh yuoqv nyei, kouv nyei. Yangh gau jauv kouv haic aqv, zaux yaac mun. Liuz aeqv, mv maaih heh daapc wuov dauh aeqv, tov ninh nyei a'nziaauc doic. Tov wuov dauh yaac mv bun, tov wuov dauh yaac mv bun, mv maaih haaix dauh bun ninh. Tov gau ninh zungv siangx qiex jiez nyei, yaac mv maaih haaix dauh bun ninh. Mv baac zoux gau nor, maaih dauh laengz bun heh ninh daapc. Liuz bun heh ninh daapc wuov dauh gorngv, Gengh zien nor, yie mv bun meih yaac mv dorngc, yaac mv maaih haaix nyungc zuiz. Yie bun meih se weic zuqc meih benx nyei doic, yie cingx daaih bun meih. Meih oix zuqc hiuv duqv gorngv meih mv maaih leiz qiex jiez haaix dauh weic zuqc gorqv-mienh daapc gorqv-mienh nyei heh. Meih nyei, meih ganh muoqv ndortv wuom mingh. Meih mv maaih daapc, naaiv mv zeiz haaix dauh zoux dorngc meih. Meih yaac mv maaih leiz gorngv nqemh mienh mv tengx meih, weic zuqc mv maaih haaix dauh qiemx haaix dauh nyei zaeqv, yaac mv maaih haaix dauh laengz jienv gorngv, Hitv deix yie bun heh meih daapc. Meih nyei heh lorz mv buatc mv benx nyungc, hitv deix yie bun. Mv maaih haaix dauh laengz. Mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo ganh mienh lorz haaix nyungc, mbuo tov haaix nyungc, jouh haaix nyungc mienh, gengh zien mienh mv qiemx haaix nyungc mbuo. Mbuo lorz mv duqv, mienh mv tengx fai tengx mv taux, mbuo mv maaih leiz qiex jiez mienh, yaac mv maaih leiz gorngv doqc mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih leiz, ninh mbuo nyei ga'naaiv ninh mbuo maaih leiz longc, ninh mbuo ganh longc, mv dorngc mbuo. Mv baac mbuo ganh nyei hnyouv ba'laqc mv haih hnamv jiex ndaangc. Ganh mienh lorz haaix nyungc mv duqv nor, mbuo ziouc mv buangv hnyouv mienh, qiex jiez mienh. Naaiv mv zeiz mienh dorngc, naaiv meih ganh dorngc. Hnangv naaic mbuo caux doic nyei ziangh hoc, caux mienh nyei ziangh hoc, mbuo ganh yaac zuqc hiuv duqv gorngv, naaiv se mienh qiemx mbuo fai, fai mbuo ganh zoux daaih nyei sic, mbuo mv haih guaix nzengc mienh oc. Weic zuqc a'nziaauc doic dauh dauh maaih, mv baac dongh haaix nyungc doic mbuo mv hiuv, mv baac mbuo longx-longx nyei zoux, mv zeiz hnangv naaic mbuo haih zoux bun mienh mv maaih a'hneiv mbuo. Aengx maaih diuh nqa'haav laai wuov diuh gouv. Ninh mbuo gorngv taux gorngv maaih ziangh guanh nyei saeng-kuv hieh zoih, hieh zoih yiem wuov lomc. Liuz aeqv, maaih dauh yungh nor, ninh mingh saau lomc, saau gau nor, ninh buangh zuqc hieh juv. Hieh juv oix ngaatc ninh, liuz caux ninh borngz. Ninh oix biaux, mv baac hieh juv za'dangv jienv liuz, ninh mbuo i dauh yiem wuov borngz. Yungh ziouc yiem wuov nauc-nauc nyei heuc aqv. Heuc yiem naaic lomc zaangc nyei yietc zungv haaix dauh haiz ninh gaanv deix daaih tengx ninh, gaanv deix daaih njoux dangh yie, njoux dangh maengc. Liuz ninh heuc jienv ziangh hoc ngongh jiex jauv, ngongh yietv buatc gorngv, O, hieh juv oix ngaatc yungh niaa. Ninh ziouc huaang-huaang zaang-zaang nyei tiux biaux. Biaux go-go nyei biaux aqv. Biaux liuz yietc zanc jiex, lorh aengx taux daaih, lorh buatc hieh juv caux wuov yungh borngz jaax, ninh ziouc sekv-sekv nyei simv nqoi biaux mi'aqv. Biaux liuz aav dangh dungx daaih taux, dungx buatc hieh juv za'gengh ciouv gau hnangv nor borngz. Ninh ziouc hengh-hengh nyei simv pien pien nyei ziouc mingh huaav go mi'aqv, ninh yaac mv tengx. Liuz maaih dauh toux nor, toux mbuo hiuv duqv nyei fai? Toux se ndau wuov, ninh maaih norm ndaauv nyei ciaqv-ciaqv nyei yietv biu yietv biu wuov oc. Naaiv se toux. Liuz aeqv, mbuo nyei mv bung nyei waac heuc ga'daaih wuov. Liuz naaiv, mv dauh toux ninh buatc liuz, ninh yaac tiux siepv nyei. Toux naaic za'gengh yietv biu ga'nzokv ga'nzokv deix siepv gau ninh biaux mi'aqv. Biaux liuz juv daaih taux, juv buatc gorngv, O, hieh juv ndongc naaic nyei ciouv hnangv naaic zomx jienv daaih, borngz jienv daaih. Hieh juv ninh za'gengh oix zuqc mangc daaih naaic ninh ciouv gau nor, mbuo oix zuqc mingh tengx dangh. Juv ziouc tiux bieqc mingh, za'gengh longc qaqv nyei borngz, longc qaqv nyei zong liuz aeqv, longc qaqv nyei tengx, zoux bun ndau wuov yungh zinh naaic duqv maengc cuotv daaih. Aengx maaih maaz yaac fih hnangv nyei, maaz caux jangx ngongh wuov deix yietc zungv biaux nzengc, kungx zengc nduqc dauh juv dongh wuov buatc liuz tiux bieqc mingh. Juv yietv tiux bieqc mingh hnangv, hieh juv buatc gorngv juv daaih, haeqv ninh ganh ziouc liemh zeih bungx guangc yungh liuz tiux biaux mingh. Liuz aqv, hitv deix yungh nzunc taux biauv, mv deix yietc zungv dongh wuov tengx, oix gorngv kuv waac tengx ninh nyei mienh ziouc daaih taux, daaih nzoih nzengc, ngongh daaih taux ndaangc. Ngongh se a'jang biaux ndaangc wuov dauh. Ninh gorngv, Aav, cingx meih mv heuc yie weiv. Meih mbuox yie naaiv, yie buatc naaiv yie za'gengh longc nyei naaiv jorng laic nyei ngauh ngau nyei naaiv, baqv bun ninh ga'sie tong mingh. Ngongh hnangv nor gorngv oc. Liuz aeqv, lorh yaac fih hnangv nyei mbuox dauh yungh gorngv, A'cingx yie mv haiz weiv, meih mv heuc yie. Meih heuc yie mingh tengx meih nor, yie oix heuc mbuih mbui nyei haeqv ninh biaux biaux mv hingh nyei. Aav dangh dungx aengx daaih taux. Dungx gorngv, Meih mbuox yie saa, meih buangh zuqc sic ndongc naaic nyei kouv meih yaac mv heuc yie. Meih heuc yie nor, yie oix longc nyei nzuih naaic zorqv ninh zong nzin wuov haav mingh. Dungx yaac hnangv nor gorngv. Liuz nqa'haav toux, toux ziouc aengx daaih taux gorngv mbuox yungh, A'cingx meih mv heuc yie, meih heuc yie nor, gengh se yie siepv daic yie dangh fungx fienx mingh tong naaiv gemh nzengc, dauh dauh ndau wuov haiz nyei hieh zoih zungv oix cuotv daaih, taux daaih zungv tengx meih borngz, meih zungv mv zuqc kouv aqv. Toux gorngv baac, Maaz aengx daaih taux ziouc gorngv, A'cingx naaic meih mv mbuox yie. Se gorngv meih mbuox yie naaiv, yie cuotv daaih yie longc nyei zaux naaiv ziex ndamc hnangv ninh zungv king njangx wuov ndiev nzengc mi'aqv loh. Meih zungv mv zuqc kouv yietc dangh aqv loh. Maaih nduqc dauh dongh mv gorngv se juv. Juv ninh mingh tengx njoux cuotv daaih, mv baac ninh yietc joux waac yaac mv ko lo. Ninh mv daaih gorngv waac-maux, ninh yaac mv daaih gorngv waac nduov yungh. Mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo kungx muangx waac mbuo sienx mv duqv. Mbuo mienh naaic haih gorngv waac mbiaangc, gorngv waac liouc, gorngv waac haih nyei mienh, naaiv nyungc mienh naaic haaix nyungc waac ninh haih gorngv nyei. Mv baac mbuo zuqc mangc ninh zoux nyei sic. Ziouv Yesu ganh gorngv, Meih mbuo mv zeiz kungx muangx mienh gorngv nyei waac, gorngv yie benx nyungc mienh, yie benx kuv mienh. Meih mbuo zuqc mangc gaax ninh cuotv nyei biouv benx haaix nyungc biouv, naaiv se dongh ninh zoux cuotv daaih nyei sic. Liuz Yo^han tengx mienh jiex leiz wuov dauh yaac gorngv, Meih mbuo oix zuqc zoux sic bun cing gorngv mbuo za'gengh goiv hnyouv nzuonx daaih nyei mienh, mv zeiz la'guaih gorngv joux baeqc waac hnangv. Hnangv naaic mbuo haiz mienh gorngv nyei waac naaic mbuo mv dungx gaengh dorh norm dorngx daaih dingc nzengc mienh. Oix zuqc aengx zuov dangh, mangc dangh, maaih haaix nyungc dongh waac zeiz nyei fai mv zeiz. Nzunc baav mienh haih gorngv waac nduov mbuo a'hneiv haic ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv waac orn mbuo nyei hnyouv za'gengh longx haic. Mv baac ninh mbuo mv dongz buoz zoux yietc nyungc, kungx gorngv hnangv naaic zoux mv cuotv haaix nyungc. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih zoux nyei sic cuotv daaih, dongh norm dorngx se benx zien sic. Dauh baav mienh longx nyei mv baac mv haih gorngv waac nduov mienh, mv haih wuotc zoux bun mienh a'hneiv, mv baac ninh maaih za'gengh zien hnamv mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic mv gunv meih caux zuqc haaix nyungc doic, meih ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv meih nyei doic benx haaix nyungc mienh, liuz mbuo ganh benx haaix nyungc mienh. Mbuo muangx lungh ndiev deic-bung mienh gorngv haaix nyungc yaac maaih gorngv camv nyei, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc zaah taux gorn mingh gorngv za'gengh zien sic se hnangv haaix nor, benx zuqc haaix nyungc mienh. Tov Ziouv bun mbuo maaih cong-mengh, yaac bun mbuo haih hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc dongh mbuo guenx nyei jauv naaic Ziouv nyei domh en yiem naaic. Haaix nyungc yaac zeiz mbuo mv dungx mingh guaix mienh weic zuqc mv maaih haaix dauh qiemx haaix dauh nyei zaeqv. Mbuo maaih nyei kuv oix nziaauc doic, zien fai jaav yiem ninh mbuo zoux nyei sic, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux nyei gauh camv ninh mbuo gorngv nyei, naaiv mbuo gauh sienx duqv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, yie zuqc mingh taux gapv-jaaix. Maaih maaih mienh mbuox jiex njoux en nyei dorngx. Maaih ziangh waanc mienh maaih gaengh haiz jiex Yesu nyei leiz. Yie zuqc mingh mbuox ninh mbuo hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leih nduqc zuiz nyei jaax. Se gorngv yie zuqc paav yie deic-bung hmuangx yaac zuqc mingh. Maaih zeiz kungx aqv, maaih yiem baengh orn guoqv. Haaix dauh gorngv yie se ngongh buoz ndin mienh yaac zuqc ninh. Yie buangh hnyouv a'hneiv zoux Ziouv nyei gong. Mbuo zuangx mienh longc nzengc hnyouv lorz hatc maaz lorz baengh orn. Weic haaix diuc maiv lorz Ziouv nyei baengh orn? Ga'naaiv daaih guangc ngueic hnyouv, hepc hnyouv jiex maiv hiuv nyei. Maiv dingc liouc ganh mingh mbuox zuangx mienh hiuv. Yesu gorngv, Yie ganh dongh naaiv diuh jauv bun zuiz-mienh. Haaix dauh lorz yie, ninh gengh haih duqv njoux. dorngx yie ganh dongh naaiv diuh jauv bun zuiz-mienh. Haaix dauh lorz yie ninh gengh haih duqv njoux. Duqv njoux se weic mienh buangh zuiz zipv Ziouv, Ziouv Yesu. Bun Yesu yietc liuz ziangh jienv yiem hnyouv. Yie zuqc mingh taux waac ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv duqv fiev. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leiz nduov zuiz nyei jauv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.